Assalamu alaikum. Decór bútore baáre onora ze zeddúrot asó, eddúror mazé aramot asó Allah dile. Añí yó aramot así Allar rahmote. Te añí ekkán onoráre cóñço bái hísafe ekkán mocora. Kiyá mocorar sáte ham ekkán goittó sailé hámaka Allah yían age baráibo. Te añí hás gorí baár decót zun asé, onoráre hoiyóm. Te decór bútore asé, Bangladecót asé, Bangladecóttu nojuwan báiyain zun niki baáre decór mazé zaibolla onorá kucíc gorór, onoráre yó ekkán hotá hoiyóm. Te baáre decót zun niki bortoman ehón asé, onoráttu bicí kucíc gorá foribó, añáráttu ekkán dec asé. Añára onorá beggún miliyóne zodi ki kucíc gorí dile, hámaka añára deccán azad gorí fariyum. Eçé honikka loi nodibó añáráre dec, hámaka añára onoráttu kucíc gorá foribó. Kucíccán ki buli hoilé, añáráttu uggúa, duwá, tinnúa, sairgúa parti asé. Te onorá ziyán goríba goró, onorá saitó mone hoilé aziya uggúa yó zigói farir, alok alok óinoi ham gorí farir. Hé? Alok alok ham goró, uggúa óinoi ham goró. Onorá baáre decót zun niki báiyain asé, itaráre soport gorá foribó. Decóllai ze parti ham goríbo gorók, itaráre añára onoráttu beggúnottu soport gorá foribó. Te soport gorí bade añára deccán zodi zoldi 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 añára zodi azad gorí fari de óile, añáráttu ek lombor mazé faida ki hobar no báiyain? Baáre decót zun niki báiyain asé, onoráre hoitó mone hoó de añár dilottu. Foóila sátor mazé añára arekkán hotá hoi, baáre decót zun niki manúic asé añára, Amerika, Yurop, Ostréliya, hé, Kanada, onoráttu decór bútore za no foribó. Onoráttu ham goitté Bangladecór mazé asé báiyain, hé, decór bútore asé. Ítararé soport gorá foredde. Hámaka demakor mazé táa foredde, añáráttu ekkán dec asé hoiyóne. Buzí no faró? Toi onoráttu za no foribó de yían kiyólla hoiyé de hotá añí. Íntu manúic banai, íntu partir mazé manúic banai, ítararé modot gorí fari, ítararé online or zoriya hotá hoi fari, hé, ítararé mocora di, añára hamoré age barai faijjum. Hamoré hondilla gorí age barai faijjum de. Añára zodi ke deccán zodi zoldi zoldi zodi añára himmot gorí nile age barai fari dile, añára onoráttu decór mazé za no forer. Baáre decót zun niki Yurop, Amerika zun niki manúic asé, onorá bisnes gorí faribá, onorá cíkuwari gorí faribá. Baáre decóttu zaiyóne. Baáre decóttu, decóttu zai faribá, decóttu baáre decóttu zai faribá. Azad gorí diyó de óile. Ín añára onorá zodi beggúne kucíc gorí de óile, zoldittú zoldi azad gorí di faribá. Cíkuwari gorí faribá, aái zai faribá. Buzí no faró? Te yar fore añí zun niki nojuwan báiyain dóre, Bangladecór mazé zun niki nojuwan báiyain, onorá Yurop, Amerika, Kanada, onorá zaibolla sór, onorá zo. Onorá demakor mazé yían rakíba de hámica, añárar ekkán dec asé. Añárar mozlume, añárar koume bicí hoctho faiyé, añárar boinainde bicí hoctho faiyé. Hé? Añára zodi planning gorí, ítara planning gorí añárar maijjé de, añára zodi planning gorí zodi ke deccán loi fari de óile, buzí no faró, añára ehón bicí hucíyar ói zargói, ehón bicí salak ói zargói añára, añárar báiyain Allah dile. Zun niki kempor mazé fonná furi uiththé Allah dile, 10 kelas, 12 kelas, 13 kelas fonná furi uiththé. Toi bout kiyáttu arzu yían asé de, añí online zaiyóne hotá hoiyum, añí lidar boniyum, Allah dile beggúne sár ehón. Ehón añárar nojuwanor báiyaindóttu ehón beggún activist báiyain uçér Allah dile. Bicí uçér, bicí uçér. Te eçé bout, bout dec ókkol asé de, añára India Haiderabador hotá hoi báiyain, India Haiderabador mazé bout zone arzu gorí hotá hoibálla sá, bout zone decólla ham goittó, ham goríbálla sá, te bout zone online or mazé aiyóne ham goríbálla sá, mojburan hoi no farer, na dekír, báiyain. Te añáráttu ibáre bála bála elómdar ókkol asé, bála bála fuain ókkol asé. Te añára NSR ofisor mazé ham gorédde báiyain ókkol asé. Te mojburan hotá hoi no farer, na dekír báiyain. Te yar fore báiyain, añí ammóttu yad dilaibálla sair onoráre, baáre decór mazé zun niki onorá murubbi, activist báiyain ókkol asé, lidar báiyain ókkol asé onorá. Onoráttu aró age cúndor gorí, aró ham gorá foribó cúndor gorí. Onorá añára Añára bidecór mazé aiyóne AC rumor mazé gúm zai táile gom no óibo báiyain. Hé? Decólla ham gorá foribó báiyain. Decólla, deccánolla hondilla goillé gom óibo. Bangladecór mazé hondilla mocora gorá forer. Hondilla óile Bangladecán cánti táibo. Ítararé mocora diya foribó báiyain. Zun niki activist leader báiyain uçér. Ítararé mocora diya foribó. Báiyain, arekkán hotá hoiyum añí lastottú onoráre, zibá niki Bangladecór mazé ehón nojuwan báiyain uçér. Onoráttu ítararé buddí diya foribó, age bará foribó ítararé. Ítara fonná furi uiththé de ehón. Bout zon Allah dile fas óiye de asé, añárar decór mazé fas óiye de asé. Hé, hás gorí añárar farar mazé fas óiye de asé. Hé, honikka nam no hoóir. Onorá cúdu, onorá demak gólai soó, añáráttu ekkán dec asé báiyain. Añára decólla ham gorá foribó báiyain. Party zibá óuk, únoré sát diya foribó báiyain. Añára male fari, thiañye fari, bole fari. Añáráttu hámaká sát diya foribó báiyain. Añára beggúne mili zodi ki sát diyóne zodi ki hotá ekkán gorí zodi ki añára ham gorí dóile báiyain, añára dec, zoldittú zoldi dec loi faijjum báiyain. Ekkán kuna loi faillé óibo báiyain. Añára Arkanor ekkán kuna loiyóne dóri faillé óibo báiyain. Oneggane dáibo, oneggane dáibo báiyain. Zintu aiccé intu dáibo. Te, assalamu alaikum.